Ja, whaafitai I le atua, whaiwhuna, mawale nei awa no tāua. Nei fo I tai au mātango fie I te tonu, o le nei fo I tu au kilani o lo whapena vatu ai le nei purkalame. E se le mātango fie, se sulu mātango fie le la, ma nei a lava le tau, o le anganga fo I le nei tai au, ma le whaanaunga. I o lo whapena fo ia te utou fia lava o utou mafuta mai ai, ia awhai fu o le ale tala o le tau ulo iai. Avi ia le atua a whai o mawala uso I fua manuia, ma lo fo I ola, ia whaafita ia le atua I lo nanga le leo le tai au, le nganga whaala o le tele lava ma le fia whai ia e luma o le ali. Ia e o folo fan whaafelo e tuai ma le whaala o le tele lava, I le pa ia mawalunga o le tata o tunu. O te whaafelo ai, I tupu mai e o le tata o tunu I o tūlanga whaalupeina. O mai lava I maunga te tele se I o lava I maunga iti o whalofa ma le whaafitai e whaapitofo I le whaafeloa I le au whai ngā luenga le atua. I so se whata whai taulanga, I so se tōvine, so se e kāle sia keurisiano, lo whaapenao na utau tua ina. Ia le atua I lana tala le lei, ia o te o whalofa whaafelo, ia te whaamalo lava ngā lulue, o talitonu, o te mautinoa e le o se ngā luenga whai ngofie, o le ngā luenga e le lei tele, ma mata ngofie o le li o lo iai, ai beta ia ne tautsi la fia ma o wiloa, iai fo I taimi, ia e iai lu I tau ma whainga taivi ia le atua, o lo o fo ina pēr lau tau soifua mo lo tātou wola e tau tuai o ia, ma le malo pa ia o Yesu Kiriso. Nei tai au, tua asinsina o si o tātou watunu, wha malo, wha aftai, mai lava ie mātitua se I o lava I se o pito I titi, e malama I le tātou ngangana, fia lava e mafuta mai ai o tunu I fafo, o tono New Zealandese a tunu pele o Samoa, o te whaafelo I atu I lau whaafonga ma le sisi la mai, malo lava le soifua manuia, nei tai au so se tasi lava, malama le tātou ngangana, o te whaatala whātu ile, swafa mani malo o Yesu Kiriso le tātou matai alofa. Nei fo I tai au, le mwhaina whaangaloina, ia tau le au whai ngā luenga pa ia le atua, o ena ngā lulua le tele o tausanga utuana I atu, malo lo manu malo alo o langolongo sua pea, ma tau tua I tonu e kālesia, whaamanuia le atua ia te utou malama, le ngate le soifua maloloina le tino, loto mawhau ma le nganga. Nei tai au ia o te whaata lofa whaapitoa, pe lava na o avatu. E le mawhau na whaangaloina ia tau, bisi nisi malama, tasi le vaenga tāua, mua ulava ia, e le whaangaloina lau whaafeloai. Ona o lo tātou ainga, o lou ainga, ma lou ainga. Pe lava ona o whawhangu pēr, e o lava I taimi nei. E ei se tasi o ainga o talitonu, o lea tu lou toa a mata. Lou whapena nā tea e wha o ngā alo ma whanau. Ai muli ane o te leiloa. Ai si la fia e lea tua, wawhai mai lea whiongpa ia lea tua. O te iloa o manatu ia te utou. Lona winga e sila fia le atua le lopo o se tasi o ainga talavou nei lava taimi. Le te whaafonga mai o e se tasi tangata whai pisinisi. Ini taimi o lumana I pe atu saima le fina ngalo le atua. O le tala le nei taia o te ofo lofa atu le au whai pisinisi uma. Whaaftai o fale taavale, o fale ainga, o fale tusi, o fale ofu. Wa lava so o se ngā luenga. O lau taavale nai te whealua iai. O e inisinia la tau fale ka muta. O e fo o tau tua I te tonu o fale maliu. O ngā luenga uma nei, o pisinisi nei, wa tuina I ai lo tau pa ia male mamalu, e tau tua ai lo tātou wa tunu uma o foi. Vi ia le ali o na ua manuia foi lo ainga. Pela mana o wavat, e mita lava foi lo neitina, pe a tau mai o le pisinisi a le tangata nu u Samoa. Le ngata fo ilea o ha onga a mata. Whaafitai tele lava, te tonu a onga a mata, so se e kālesia, so se tangata fo I waati na e mawhaatuina, ma au ona a onga a mata, o manuia ia o ainga, vi ia le li. A o malanga mai le tai au nei, o ka se pisi o le mātou pitonu u lea mai si sifu.
tele o whaalawelawe whaafuasei ma tūlanga I taa vale lunga o le ala tele. Na o alu ese mai le whale o kuata le iwa. A leo o taunu tonu mai a I le sifulu. Il tau. Lona winga e ova I le tūla. Ona e tele o whaalawelawe o lo o iai I lunga o le ala tele. Ia o lea mai pokalame o tō Tepa le ainga. Ma taala mo lo ainga mo tātou ainga. A e uia ia awala I lea pitonu ia o le nei taimi o lo whapena ona ia ni whaalawelawe mai e o lo malanga mai. A le tatalo I saonga le mu lo ainga mo tātou ainga. I le alofa o le atua I le nei fo I aso I fuafuanga mga aluenga. O nei fo I tae ao o te langona o te avatu le whaamaisenga inisi o ainga ufitia le au pōngisa ona o le wala au pa ia le atua. I le ngata I te tono o New Zealand nei o Aotearoa nei. O tunu ui fafo mo tātou tangata anu. Ia whaamaise le atua I outou ainga. I le wala au pa ia le atua o tau e kālesia. Ainga poto poto. O tau ti ngā mo tātou whaingata. Ave I le ali. Whapena na iei pele manu malo. Ma le mana fsoswani. Tātou tapa au le langi whaamawhanwhanaina I outou finangalo. Ai whapena fwena au ta itai e le atua. Tā penanga mo tui sauninga, pe whemalanga e foi, po fufuanga umalawa, ia ai alofangia e le atua ma ielo na file mo, iau tau finangalo mo tātou loto. O le upuma le fiong pa ia le atua o te avatu lava mai le tui Tepa I le ainga. O lo maua le mātai o suma tasi al fai upolus ma le valu, o te iloa, o sila fia le to tele o I tātou, o tau loto ina fo I le ngata I mātua, a o whanau foi, whai mai, ia o tau mai, ia tau o tau uma o e vai ma tinga ina I a venga, o a o foi e malolo ai o tau. A tonu o se upu e whaingo fie I le tangata o tau loto ma whapenana whaingo fie lo whina ngalo, ma le tau tala iai, ma le whaleo ina o ia upu. Ai o te avatu I lo ainga mo tātou ainga. O le lo loto ia ma le te leo le whi au momoli. Ele o se tala a se tasi po se perofeta po se tasi lava. O upu na pa u mai fufo ngā lofa o lo wali I whaola ma lo umatai. Iesu na ia feta lai mai ai. Ia outou o mai ia tau outou uma o vai ma ti ngā ina I a venga. O a ufo I malolo ai outou. O langona le nei tau o watu e molo ainga. Ne e mana tuane wana o mai o le tino, pe te whapea, wa o ti ngā ina, wa o mai, wa o vai. O te talo I le li I mola na wha malolonga, ina ia o maua le tino maloin. Le ai, o te talitonu, e te lea maloloto, le fina ngalo o le li. So se mea e ti ngā ina ai te tonu o lo ainga o le matai, o le tamā, o le tina. Po ani whaafita auli o lo fia ngai ma oe. Ave I le ali. A whai wale aile ma fau tonu, te talo I le atua. Sa ili ave I le ali, whai mai Jesu avatu ia teia. I lau mafutanga lava a tonu, tu lou ma le whaalolo te le wha tonu ina. Ai loa lava le tangata e te sila fia, e te ave I le ali, o ani mea o e popole vale ai. Po o lau whanau o le ususta I tamaiti, po le vāo oe malau tāne, le vāo oe malau te olua, po le vāo oe te tono le e kālesia, ma se uso a tangata, o le avenga ma mawhale nā. Whai mai Jesu, a mai ia te au, o mea o tau vai e mawhatei avenga, o a ufo e malolo ai, e mawhai e le ali ilon whinangalo alofa, o na manuia lo ainga. E ieni me o te tupu tonu I lo ainga, mana tua whaaftai I le atua. Pe a whai o solonga le lei lou lava ainga. O le vi inga le I ateia. Ai a whai o ieini me o wha le tonu tula I mai le vā. O tamama le tina, vāma le whana. O avenga uma mea nā. O utou vai mo vai nā. Wa e mawhatia ai. O ani upu, o ani la fonga. Tonu le e kālesia o whea lava. Tonu le whalwhai ngā luenga. Lo vāma lo uso ma lo tua whawhine. O lo tamā o lo tina. O mea umana, o le porkalame le ainga. O le ala fo I le o te avatua le upu le atua lea mo lo ainga ma lo ainga. E le whapena ani mai. Whetala I ele matai le ai. So se mawhatianga, so se vaivainga. Ia I o tātou vaivainga po le ita. Ita fua I le sangata.
Tasi le nā vainga ave ile ali o ia e te mālolo ma o mālolo ai. Ile nei vai e sā e tai au o ia mafesoasoani ia wha māmā mai le avenga le nā te tau ave ma ave ese ile swafa o Yesu Kiriso. Wha aftaitele tātou por kalame tue Tepa i le Aiga o leo mauai tā ua. A tonu o le vai aso na tuana i nei sa tātou tala noa ai ma o awatue. Te le taim te le fia tala noa i ni mea i lei, ma ni mea ti ngā, ma ni mea whaingatā. O te mna o la vai tala noa i mea mātanga o fia, ma fia fianga, ma mea lei mō tātou ainga. Ai peta i ane, o na o le nei lava taimi ma le tele o mea o lo o ali li mai. Mana tua foi le vai asa on tuana i nau tau whaafonga ai, sa tātou tala noa ai, o na unisi o alo ma whanau pe o na mali wai tāwale. Le fo o tūla i mai mo le sila fia atono o nau tau whaafonga i ai, te le whaasalaunga le ngata le ala leo, le tio, o le atala ma whaasalaunga o lo tu ina mai, e wala le televise, i mea fo o lo tutupu o nisi o tamaiti, tonu ainga, ta isa fulu ono tausanga, le fo o tula i mai o molia o na waiei nisi al faa o lima, ma o maliwa i fo i se tasi. O mea umanei o lo o tutupu, a o nei alo ma whanau e o mai ainga. Mai te tonu o fale o lo o ieli tamaa, ma le tina mo o tātou ainga. O te le iloa, tātou te le sila fia foi, o te iloa, mo nisi a tonu pi e nisi i nei pitonu o lo sila fia nai nei ainga malo mo whanau ma mea o lo tula i mai. A o mea ia lo tupo lo televave pea. A se vaenga tā o mai a tonu e tala noa i ei tātou ma whaasoa mai ma tufa mai a e whaafonga mai ma e mwhai ei stei muliane. Tala ina le tātou telefoni e te whaasoa mai ma tātou tala noa i wai whaatupu manatu le lei. O le polkalame, o le whetu wha i whina ngalo, ma se langona vai i a te au. Tātou te a te ei ma wha manatua i a te oe. Le tāua o tātou ainga, ma langona e tau ne wha aliai, ma e wha peai. Oi e le nalo o ainga, o lo o iei le mea lea. E le nalo o ainga, o lo tupu ai le wha lavelave lea. Po ni whi tā ma ni whaingatā. Le nalo o ainga, o lo i tauina i ni tūlanga lea. O lo whapena fo i tangata. E mawhai eila ona e wala au mai, ma tātou whasoa ai, i le nei tai au i tūlanga pe o le a o watu. A tonu e le o mamao atu sa tala noa ai foi, ma sani foi na mai a tātou malo, e tala noa i le tūlanga lea o le a whaina mental health, e iei o tātou tangata, po le a whaina i o langona, o le mawhau o le loto maniti ngā. Ai, e tele mea tā ua o lo whawhangwai mo lo ainga ma u foi. E o foi lo ainga ma lo foi tina po le grandmother po le tina o tamaiti. E o ia te au le fe tu na i o ulangona ma lo foi ma fau ai meise o ngā luenga o lo ngā lulue foi as counselors po fau tua ma batueni nai langona. Le fisosani mai o le atua mai e fo lo iele poto ma le atamai. O lo o tu whaina atuai ina i mwhai so soani, o na o le a whaina o nisi o alo ma whanau i tūlanga whapea. E iei lava nisi o lava le taimi tulou ma le whaalo tele ua pule ai o lātou soifua ma le ola. E ma whai fo on tātou so soani i nisi o tal noanga, ina i mwhai o na so soani atu i tūlanga, ina ia whai titi ai le tūlanga, pe so soani, ina ia tue wha mautu ina i maatia e langona o le tangata. E malie lo waba ai atu lungo le televisio. Tele lavo taimi te whaalongolongo le ala leo pālangi. Po nisi fo i o ata o le televisio fo i tala mwhamatalanga e mai. E to tele nisi o e a wale nei atunu o se atunu o ta alonga. E to tele lao nisi o e o lo whapenana lato o mai o lato langona. Wa whaina pe mawai tūlanga i o lato langona i o lato mawhauwhau. O ni tangata i longa ni ta alonga. E sase o taimi ele i mamau atu nei tu sa pe o le tolu maasina po le wha. Na tula i mai ei maa sa wale ta maitai se tase ta maitai. Ka peteni ina le au kirikiti ta uta ua fo ia New Zealand. O se maitai pālangi. A sa ia whai loa mai. O ia o le a mālolo mai lo na tūlanga o le ka peteni. A se i whaisa na mālolonga ona langona ia. Pe o le tūlanga e whawhetai ai.
a wā o loo iai e o loo mawhai o no mai lava matau mai o lātou langona I tūlanga wā pe o iai se mea ua mawhati ai lona loto o lona mawhauwhau. Mana tua fo ile tamalaka pita o ta ua a New Zealand nei, Sir John Kerwin, o sangata ta ua le olpeleki tau sanga o tūnai, o lea lava te sila iai. A le tangata le nei, na saulava o ia I lunga o ala leo ma televise wa avea o ia o se ambassador, po sangata e whailo mai, aua e te maa, sa ili fufo pe a ua e langona, wa yeso wa a whaina I o langona, I lo mawhauwhau. Ai vai o le tangata nei o John Kerwin, le fu o mau o whaingoina, o le Sir John Kerwin, o ia sangata la wiloa le kirikiti ai vai o le lakapi le All Blacks, tangata I tele manatu I na aso, I whate ia le to tele o tangata, ai na sau o ia ma whailoa mai, wa whaina o na langona, e maua o ia le mai leo le mawhauwhau mo na langona. John Kerwin na o isa whate ita inga le lei, awa o amaya o na tolu po masina talwai, na sawa le tamaita ilea, o ia o le kapiteni o le au kirikiti e tamaita I New Zealand, ma ia whailo mai, o le a malolo atu te isi, se I whaisa na malolonga, ai se I yaini o na fisosoani e maua, ma na ia tele, o lo whapenana ia sa ili, ina ia maua so na fisosoani ma, whapenana malolo, whapena fo isa tasi o tamaita ita alo, lau iloa fo ele Silver Fern, au pas netball la New Zealand. So mai tai fo pe uma lava o te po o se Maori o te le lopo la le si ai pe o le tasi ona fo I o lona o langa o se Maori po ai na ia malo lo fo ma o ele ta alo ai na ia alu ese mai ma malo lo mo fai mai se I tu mai lava se ava noa moa ona ua o langona wale ato toa lona malosi. Wa ia langona lava ilona mawhauwhau ma lona loto iei ni me o a whaina ai. O na alu ese mai eile o ia ma malolo mai. Mai le taalonga le ta ua ai. Wa o mai e tangata nei, o na oe e lau iloa I taalonga o se atunu o New Zealand, pie wa ai uma tangata I ta alo ma lau iloa I e tūlanga. Bo a nisi tūlanga. Ai wo mai matau mai ilumo tangata. O ia o le a malolo o na o iei lona langona. Wa yeise le atoanga I ona langona. Tasi le tamaita I ta alo Silver Fern. Ai, ele ima mau tinei po o lua po taluai. Wa ova ai atu, o le tama fo I le la wiloa lava tātou le kickboxing. Fo I le tātou le. Ngalo ia tau le ngos tama a le tama fo I po South African e po le a le tātou tu. Le tau ta ua lava I lea vaenga. Ia ai mai se fo I, o le tama o le au ta alo al basketball a New Zealand. Ta wangalo fo ia tau le ngoa la ua nei. No mai lungo le televise ma whaailoa mai. Whaailoa mai ei taimi e maua I la ua langona. Langona nei pe ua whaina o la langona. I le ato o toa o lo la malosi. I ma faufaunga I nisi o taimi. A ua mai tama nei ma whaailoa mai. Ina ia mata I tuina ma va ai iei e ei taimi tā ua o soifuanga. O le olanga o le tangata. Ina ia whapena o na mawhauwhau tonu iai. Ma whaailoa e sa ili sosoani ma lolo mai. Whapena o ni whiuteu tanga I mai o loo waaia. Ma sa ili ma wha lolo ina o loo iai e o loo maua atua ili sosoani. Ma tala noa iai isi. Wala na o mai le vaenga. O na o teiloa. O te tonu o tātou ainga. Mai se lava I le vao mātua ma whanau. E iei taimi o le to'otele I tātou fia ia, tātou so se ta'alonga o loo. Nau iei lau finangalo mo tātou loto. Mo whanau ta'alonga. E o foi whanau wau whanau. E o foi lātou mātua e va ai ta'alonga. Support mo lakapi o le au, le basketball, o a lava. E o foi teine, ia o whalonga tuwewe mai, o foi si lakapi e teine. Ia, o nei vaenga o mo whiwhilinga I a tangata. Ai o te maua fo I tala I taimi pe a uma se ta'alonga I langona o whanau. Ai mai se fo I o e matamata. E maali e fo o te whalonga fo I whamai e o la fo. E la I titi mai te tonu malai ta'alo I tangata lai ta'alo tamaiti. I lope o ni ta'alonga fo ia. I whafo ye o lo matamata. Ai wala na o mai le vaenga lea, ina if so soani I o tātou ainga.
Nisi o taimi pe nau tele I tātou ina ia manuia po o langona fo I o le whanau o I lātou e fia tele tamaiti ina ia ausia ia avea o ia po o se tama avea o se tama lakapi lelei, se tama kirikiti lelei, o se tama basketball lelei. Ai ei nisi taimi po o le lelei ai lana taalo. Po o le pikiina fo I le au, wa mea ia tutupu. Po wa whaina ai foi o lātou langona. Ona o maile I tonu o tātou ainga. O la wa whaina ai foi le o le whainga o ana mea onga. A wa foi pe ona langona ia wa whaina atu. Ona o le lana taalo po o le pikina le au. Po o le whaata aloina. Po ala watulanga whapena. Iai foi nisi taimi pe ona uwhai atu. Nisi o taimi e maila foi isi tamaiti ta alo. Mani tūlanga whapena. O nā whaina ai leo na langona. I le ngata la ina le iai o le tālonga. Ai wā whaina ai fo o le concentrate ai fo. Pe tu ina atu ona lona mā losi mo le whainga o ana mea onga. Ia ona whapena leo no o mai lo ia te I tātou mātua. O so I lo ma le fia. Ona whapena leo ona tala no atu. Ma whapena o nisi o la fonga po ni upu fo I tu ina atu. E a whaina ai se langona o le tangata lea o lo whapena ona a whaina I lea tūlanga. Tai. Whaaftai tele lava o nisi ia o tūlanga pe ona o avatu. O tūlanga ia pe ona o avatu le taimi ua tuana I le no avatu iai I le selangona I le tamata alo fo I lea tātou lea o Israel Adesanya. O le kickboxer whaaftai lava le sunga ia le malu. Le ue ia o maia le ingoa lea o le ali lea. Le ali lea na saulunga le televisi. Ma ia whaailoa mai e iei taimi a awhiai o na langona. Po o lua nei po taluai po tala tuana po. Na ia sauai ma se tasi fo I o tamata alo. O na o langona ai lea e tāua tele. Ia te aule tātou tala noa iai. Be open-minded, pa ia te tala lau finangalo mo langona. Ia oane I o tātou mamā, po ni tūlanga whapea. O la tōtu sungai la fionga ia le malu, mo tātou whaasalang whapisnisi, tu mai toi whaawau le folasanga, o na tala ile o tātou telefoni. Ia whaapoponga le toi tepa le ainga le nei tai au, o se whaatatonoanga o na o le whaatawaina lo ainga mo tātou ainga. Mātai tuina o alo ma whanau. Nei lava taimi u te lo le tele ia o whanaunga o mātua ina ia manuia o ngā tamaiti. Ai whapena fo I mata alonga. Wa tuli mata I fo I le tele o alo ma whanau ia ta alonga e fia iai o mana o ausia e tūlanga mawalunga e lei lea. Ai, pau lea. Ina ia mata ala I tātou mātua ma wa ai. Pe ona o avatu to o tele o I lātou wa veo ni tangata ua whapena o na te lelo lātou silafia ma ua tau ua fo I taalonga. A ua iei taimi pe ona ua vatu whate I ta inga ia Sir John Kerwin. O ia lea na whate ia umai mua ulawaia ma to telo tangata New Zealand. Ina ua ia sau ma ta umai o ia iei o nā whaina malangona I lona mawhau taimi ia o veo o ia o sangata taalo. O langona li nei tai au. E le ngata I te tonu I a o tamaiti o loo iei te tonu au te tonu o whale a onga. E le ngata fo I o ni au fo ia I kalapu pe o na iai pe wale to e filifilia wale ausia e ia lo na whaanaunaunga I le mea na naunau iei lo na loto. Ai te tuai pia mātua. Ma tātou o atu mo sapasapai wa whaite e le o le unga lea. A tonu e le o lona lea tofi I lea vaenga. A iei se isi mea sili o filifili ai lea lii mo ia o vaenga uma. O se tasi o vaenga wa o maia. O te le o mautinoa le lei a le vai ason tuana I nei. I se teine tala vou New Zealand o se teine ti e wila. A cyclist a New Zealand. O ia sa alu ta alonga le Olimpeka I Rio I tausanga o tuana iat. O te le iloa. O le tausanga nei le vai aso le o tuana iat whaafusa ia lava. Sa ta ua mai whape ua maliu le teine le ai. Pe le ialu le vaenga le no nei. I le vaenga le no nei le Olimpeka Japan. Ai ua o te I ua sau le tala le TV ua maliu steine le o te le iloa. O te le iloa pe ai sea.
ai I lo ulangona o te talitonu lava ia ia tātou mātala o se teine talavou e le o ta ua mai po le ase mai po le ase ngase po le ase whaalave wa lai ona maliu ai u whaafua se ia sa whapena na o mawhau lava u iai ai sea ua maliu ai se teine lea. O la ngona whapena o ni tangata talavou ai mai se lava e tula e mai ta alonga. O whapena o nā whaina o lātou wola ma o atu eni se o tūlanga. Ai langona nei tae o ha mai o tātou ainga. O tātou iai whaatasi mātua ma whanau. Ne I te I lava ua e whina ngalo ina ia a vea pea se watalii ma se wafine o stasi o tangata ta ua I ta alonga. I o e moni o whina ngalo ia mo tātou langona. Ia manuia ma ia whapenaana leitanga ta maiti ta alonga e o fo ia o onga. Ai peta iane I lo ulava whanaunaunga le nei tau e mwhaun tātou fitu whai. O anisi o tāua te taun tātou whaaso atu I whanau. Tātou iai mo I lātou. A whai ua le pikina le tama po le teine le auta aloa le a onga. A whai ua le maua le tūlanga nai whanaunau I eilo na loto. Awane I o tātou moa ulava ia. E te tau ona e ita. Awa onisi o vaenga e whaamalo sia I ona langona ti ngā. Ma mawhatianga, o na le fia le whaia na mea onga, po o whapenai o na ia te ia se langona oi wa o le au sia le mea le sa tau na o whaia. O langona le nei tau le tātou fitu whainga, o ani langona mani whina ngalo ia te utou. Moa ulawa ia I tātou tutu whaatasi ma le whanau. Tātou whaamawhanwhana I mo I lātou, e iei taimi, e se taimi muliane, a tono le o le taimi lea. Ai se tei mulmuliane sa ili se fsosoani a fai o tātou wa ai atu wa whaina o le tue tō anga whaia na mea onga o le tue tō anga o le tue fia a tō no nisi o tūlanga e te sila fiai ma tātou loai e se whaale tōnu te le o lo o iai tātou iai mo tō walo ma tātou whanau tātou fsosoani e tāua tele lau whaasoa mai o anisi o wa ainga po ni langona e te sila fia e tauna mata I tuina ai o a foi e tāua le fitu whainga I vai o tātou te mama ai tātou tau mwhai soani mo le manuia o tō walo ma tātou whanau tala noa I ai tātou fitu tuna I o tō whinangalo mo tātou langona a ia manuia masaonga le mu a whai mana umia se soani mai fōma I lelei o tātou te mama ai lelei le fitu whai e mawhai foi a whai o oele na o le uncle po le auntie po le tausonga e mawhai o na e fisosoani. O ngā luenga ia pe o whaitoi tepa I le ainga o a mai o tātou ainga. O mata I tuina le vaenga o le soifuanga le tangata le na le maloloina le tino. Ai tā ua foi a wane I mawhatia pe le loto o le tama po le teine. A ia mawhai o na tūwhātu I a te oele ta māma le tina. Le ala foi le masaina o whai atua e iei teimi. E tā walwhitu whainga I tātou tala noanga ma whanau, tala noa, e whaai ai. O tātou te langona I te leo nisi teimi, pe le talia le tala noa mai o le whanau. Ai pe ona o wat I iai tu lou lava ma le whaaloi, iai o tātou talinga e whaalongo tuai, ia langona atu o lātou leo. Lea o lo tala noa mai I tātou o na sa ili lea o se fisosoani. O le upu le no o watu tai au nei ma le whiong pa ia le tu whai me le mātai o sumatas whai upu e lua suma le walu. Ia uto mai ia te uto uma o e vai ma ti ngā ina I abenga o a ufo I e malolo ai o tau. Wala na o manatu lea upu le nei tai au wā o mea tonu lava ia o le sa ilinga I le malolonga o le loto o le mawhauwhau. O le anganga, tātou te whetu whai toni o tātou ainga, whamawhanawhana iai mātua le vā o mātua ma whanau. O le ano moni ale nā o le nei pol kalame, I so o se vaenga, whamawhanawhana I whetu whai, a whai wale pikia si o watali I le au, ta alo lava yes, whai awale whanoa noa, e fo ilisi taimi, a whai fo wale le leran ta alo le nei vai aso, toi whamawhanawhana iai, ina ia whapena o na langona mai le atali I po le awhine.
o lo e iai pea mo ia I taimi uma. Lea la talaina le tātou telefoni, mana tua e tā ua lava au tau saunoanga. O te tufa atu ma mai se vaenga e langona ia te au e tufa atu, e tā ua ia lo whasoa mai, e tā ua wa o tau finangalo, e whawhau ai, ma tātou whituwha ia I mea lelei e manuia ai le vā o mātua ma whanau. Whailo mai ma wala o mai o nau talaina le tātou telefoni. Tolu fitu silima I watolu, whaali ai so finangalo pe ona u whaaso atu I le nei taiao. E se tāua mo lou ainga mo tātou ainga. Ina e whapena na whasosoani mo le ati nai, o le file mu ma le maloloina o loto whanau, a o ta pena I le ngata le latou soifua, manuia mo ta alonga, ai le ngata le na o le fale a onga ina ia o ina I latou, iso o se mea lava e manuia ai o latou soifua ma le ola mo le lumanai. Tolu fitu silima I watolu, leo utalatu tatu telefoni e te wala au mai ai, e tāua tele au saunoanga, le ngata mo tono ni usila nei, au tunu ufo I fafo o tali tono, iai fo inisi o whaafonga mai e tunu I fafo, iai fo le tūlanga lea I whanau, o onga, o taalonga, o le ala utu e te iai, I oe le tamama le tina, I le vā ma whanau, I tono o tātou ainga, ai wala au mai whaelo mai sau finangalo I le nei taiao, tolu fitu tasi, 5 iwa tolu le numera wa talainatu, mo oe whaelo mai ei sau langona I le nei taiao, mo le fitu whainga mo le tātou pulkalame, o le toi tepa I le ainga I le nei taiao. O leo talaina le tātou telefoni, wala au mai loa, e te sauno mai, ina ia whaafonga atu fo I le tunu uma o whaalongolongo atu. O hafo I se mea te finangalo iai, I te tonu o tātou ainga a wā lava le manuia mo tau walo mā tātou whanau. Nei tai au pe o nāua o tu whātu e tāu o tele lo iai mo I tātou o taimi pe le mawhai e tamaiti o tālonga le o alu le lei o lātou fuafuanga mo le manuia a o iai e te tau o na iai tātou mātua. E wha malo si au, tātou ngā lulu e whaatasi mo I lātou. E whapena fo ona o mai tamaiti, a iai ni whanau o whaafonga mai. Ia e te tau fo ona e whaeloa se tūlanga o iai. Tā lofa lava? Tā lofa? Alo soifua eti. O le swafa ma lo whaaloro tele lava? Ia o penga. Penga Nei mangele. Whaafitai, ia sauno mai iti nā. Mana ia pokalame, tā ua ia whalongolongo nei tai au. Ai mai se lava se whaasoa I wao mātua ma whanau. Ai tonu fo ia o ngā sa o whaasoa mo nisi fo i o mātua ma whanau. Na mātua mai nei le ni usila luafe se fulu, whamanianga ia le kuota. Iesi au tama sa o ngai I Onehanga High School. Amatala na o ngai le ia 9, ia. Saba senga whaatasi mai site ni ti Samoa. O le wingo le whaamatalanga. O nai pei wa ai maulalo ni se tamaiti. Sa whana nau nei tamaiti mai Samoa. O le tausanga ia 9, sa maua ile awoa da se au tama. Mai ai le ia 9 se ia o le ia 13. Ai uma le ia 10, o whaile paiskimi le whai ingo tausanga. O fasila tu le tasi awo. La mewa le o mai ia. Ai whai me le tala tina. Oh, whai me si au tama o le paiskimi la a tamaiti o lai break le Englisi. Le taua o le Englisi mai Samoa. Nau o mai le a so o fo I mai le whale. O vai alo o maa whawhau. Na sau tama o whai atu. Wa ngā walo lo tona I lo fo le tene le tala lea. Lau tala na whai lau tama. Ai so loto. Whai lau wa o ngai ama whai. Sulu lo ulu. Ele o le amatanga. A o le whai unga. O le ale mea wa iai. To a dua vai aso taluai. Wa umana wha au lau tama mai le universite. Ma wala na skola sipi. Sa sponsor le Coca-Cola. Ai o tele loa po fe o iai tamaitia. O le anganga o le whaasoa. Le ai o le upue ave mahatua I whanau. Ai awale wa ai maulalo. O a whai o tamaiti whanau nei. Whai whalelei nei tamaiti mai Samoa. Langa le o le amatanga. A o le whai unga. Ia o se whaasoa atu lea. Wai tolo mua la vai tina. Winga whaapea. Pe e whaamawalunga ma whaavivi. Ia ele loa le taunu unga. Ia o lau whaasoa atu le aoa.
na ngawa lo to le aso ona ua fai mai o si au tamala la vea le paski ma tamaiti la tawa o le English Whaaftaitele tina. Whaaftaitele lava mo le tufa mai fo ia oele tina ia utali tonu o le anganga mama wa e whaasoa mai ia ili nei tai au. Ia e whaaftaitele lava la ngona ia fia wa whaapenan whaataunu ina le whaanaunaunga i le ngata ia te oe a meise stasi o le whaanau. Ia o le tātou ngā luenga fo ia tātou poani tūlanga na iai. Ia maua fo i tātou le nganga le loto whaamangalo. Ia ma whaapena fo un tātou talitonu. Ia whaamanuia fo i le atua nisi nei o alo o le tātou watinu. Ai whaaftaitele mo lau whaasoa mai tina. Ia manuia whaaftaitele lava ia soifua ia. Ia, whaaftai, be lava na ua watu, taluai fo un tātou polkalame, ia e whaitete fo nisi tūlang. Ia o te wala awatu ina i awane i tā ua o swafa po nisi tūlang whaapena. Ai e whaapena pia mai lo fina ngala whaaftai tele tina na whaasoa mai. Vi ia le li tala whalawa. Talofa eti. O le swafa mal whaaloalo. O panga malie. Whaaftai panga malie. Ia sāno mai ese fina ngalo. Whaaftai tele ia te o le whalitua i por kalame o le neitai au. Wa ia se fo ila ngona o le langona ma le mafau pe o na folasia fo le neitai au. Mea tā ua ia pe o na e saunoa ia. O le langona ma le mafau. O te whaasoa ma lo uloto whaaftai eti le por kalame. Ia o te o te whailau tusin matua o ngā sā. Ia po wesim salome. O le mele o te whaaftai ai o matua whaleanganga. O le matua o ngā sae le eise malolonga. A o le telefo ia o ngā o lo taumwhai o matua whaleanganga. Ina ia puti mai alum whanau o le kalesia. I to tonu o le o ngā sota inga o le tino maleanganga. Amene. O le ese le manai o Paul Kalame o lo. Ele o se lupe stau vi i o matua whaleanganga. A le langona ina fo i e matua. Le mea o lo tau mwhai ei. Pela o mea ian tutupu mai. Ma o tutupu mai. Ina ia awane i motusia atu i tua wa o tua le mafua mai ei. O le leo mai tonu o le whale le whaife au. O le lea o ina li titalo. Pe ona ia me uma whapena o lo tau mwhai ei a whaife au foi ma. E leo na o matua whaleanganga. A re ngā nuenga leo lo whaia e tai o le kālesia. Ina ia o mai tonu along whanau. Ia o ina le tatalo. Ia o ina i leola whaleanganga. Me leo mlangona ia whaaftai tele eti mo le Paul Kalame nei tai au. Ia o tele Paul Kalame o le meo le talanoa. E i foi la Paul Kalame le talanoa ato leoa. Na whaatu mulia ia matou kālesia i le astona i tele o whaife au ese. Sa fia tonu o le mātou i kālesia. Ia o tu whaatasi nei e le mātou ta mawhai whiau ma le homework center i Otako. O lo tau mwhai pia o mātou na whaavai was fulu nei tau sanga talu na whai le homework center i tonu o mangere sa. Lea lawa u whaamanuia i nisi alon whanau o le mātou i kālesia i tonu i universite. Pe o lau whaasoa lea eti. Ese le mātang o fie whaaftai tele i ate o le whalitua. O le ngata le nei tae au. A o tae au umatalu na a mata mai le nei Paul Kalame. Le au te mantua eti. O ta ua i lau pese na ina le tio. Mana tua le tio. Tasi di mai mato. Tolu a mo. Pea o el whalitua sa ta a mata mai le nei le tio mai. Tua vai le lava tau tua la whaafitai whaamanuia eti le tua ia te o le whalitua ma le nei Paul Kalame tāua. Ia whaamanuia fo i le ofisa ia le malum tia whapea fo i nei aso le whaafonga anga le atunu. So i fua mai e manuia. Whaafitai tele lava pang malie. Whaafitai tele lava e fia lava le loto o na e longolongo te fo i lo nei tina. Sao noanga o le tama. Mai atonu tasi le vaenga tau poli tasi le aungole o ngātu o le ngā luenga le mātou nei le au whai ngā luenga. O le tau longo pele o nei tūlanga ia e le ngata i le whaafitai le pa ia mana malo le tātou. I nai mātua wale mea moni e iei e whaatalinga tuli a iei e fia wa avea fo i la lātou o lātou ainga mani ave wheau wa ea o atu
e whaiwhi au mai lātou ai o lātou whapena a watu lena nā mua leli i pe upo le atua whaasulu atu lātou la mepa tu whaatu mea lelei ai whaafitai tele e langona fo i pe ono abat ia e li selu atu ai langona le whaafitai no ngā luenga fo i nai tu o le vai sunga le whaafenga inga ma le whaletua ma le ainga lotu e lotu te tele pea o le wala unga leo i tātou Aftai panga malia mo le bala. Ala se fai ata vai ta pela u pesi. Aftai tele la mama le falo alo. So foi. Ia fa aftai o talaina pele tatu telefoni lo iai tatu taimi. Pe se ta se fie sano pe o langona le nei taiao. Ona o le tulanga le o tula i mai pe o hafaina o le mafau loto. E pei ona ou avatu e whainga tātele nisi o taimi. E mamafo i tātou e tala noa iai. Pea iesisi whape mai. Ia o tele o taimi o ni la fonga tulou o upulata mai. Ua leanga le ulu. Ia ua pala ai. A whai uti ngāre wha mese ua pala ai. Po ua leanga le ulu whape na ai le ai. O i tātou umalava e iei o fina ngalo. Lo langona i lo loto i tonu. E a whaina ai o tātou tangata. Nisi o taimi, wale mawhai ai i tātou ona tufatu. I nisi o uso a tangata mana o miel fisosan. Mese lawa i te tonu o tātou ainga. O le tiu tele o mātua. Telefoni mai o leo o talaina pele tātou telefoni. Tolu fit silima i watolu. E a whaifo o iesi si tamaiti tipo. Leo wala au mai talo falava. Talo falava. Ia o toelu e se tātou wala au, ia ai tō tau mawhai mai ma le whaalo alo tele lava. Mana ia lava o tau whina ngalo e wholasia, pe ono o watu o le ala lea tātou te whitu whai. Wai na pe ono o tau whaafonga mai le saunoanga le sunga ia panga malie. O lo o iei pol kalame, o lo o iei fo i mātua, whai whi au, talofa. Talofa. Talofa lava. Alofa la ufionga funtua. O le suafa ma lo whaalo alo. O matua vau. Matua vau sauno mai a whaafitai. Ia. Aftai eti. Whanongolongwa cha vidiatu nei poklame. Ai o te whanongolongwa ma whautuanga me uma o tu mai. Ai meisi lava o alo mo whanau. Whanongolongwa fo i nei tae o. Ia. O au. Eselo ote i lau whanau i o grandchild for lean. E lau a fine o tausanga nei whai i nailanga o ngai le university. Ia. Ia wole taunu. Talango nā whanau noa i lo. No granddaughter ne. Ia. O no sa o siringia na mai matala noa ma fasoa ma lo wasi. Au whātui e se mea wotu. Ia, a watangi le sio granddaughter mwhai mai. I, baba, te le whale tonu. O lean mea wotu. Ia, o mea lava o mea matua o le teine. Ia o le tonga lontina. Ia lo watali ie. Ia. Ta ma wole o toi no fola. Ia. Na u fa so lo le yai. Ai oi. O te le fa malo si oi. A le loto ma le anga sa tu ina tia toi pa un le tau sanga. Ia sa lu lava ia na a o onga o fo i mai me sa lu yai stai Singapore. Alu i Thailand. Ono sai linga o le lona to mai fa ngana i sesi. Ia, mana ia. A neila ia wale taunu. Ia, sa matala noa mau fa soa iai. Ia, au te le fa malu sia oi. Ai pangale. Sa ia ia lo loto toi pauna tau sa. Ai a fai iai so loto. Toi ta pena molistai. Ia. Pai iai lo loto i lea o onga. Awa, o te sa ua te le e ti le ngaina na me lau whanau. Ai meise au, Brenda. Sa ua te le. E ai atai meo, e ai lau lima, e meise a lau whanau tama. A lau ua fine lea. Sa u wha maurunga e e whai unuia langa, sa i linga. Ia e ui lea. O lau wha soa na o watu lo ua fine,
toi ta pena o te le fa malo si a fai o lo tina wa fai nai o ya fa tu na ya vesi malo ma fa le la man no fu malo wa fin lo granddaughter ya toi ta pena a le tau sanga alu e fa uma o to mai sa e valu tau sanga sa e otako toi foi mai nei e fa uma ai ma sai ni ya neu le tau nu u fa mai mo e wi lea ya e tadia ne o na o e fa na au le nga o ta tu fa na la ya sisi fa pe fa tamala e hotel matua e sasa fo e matua fa na ai ai le lumana i on me le fa mo e matua ya fa penal ta to langa por kalam ja sa u vi au te fa no longwa nei pokolame mo fa ta u fa u tuanga ro mai la u xionga ia ole fa so atu le ta to por kalam ya ta tu na fo i ta to ma tu e lava u tele me u tupu mai fa na ya ya ta to le fa to no fa sino ia so u malava fa sino fa tele lava tama fa so atu ia manuia tele fa so eti ia manuia fort por clame ia manuia to finga vala unha luora ngalu e mal tama ngalu nga fa tele lava fa tai e taua le saunoanga le tamale i tulanga i sionalo tele le tawivinga tele tausanga na o tau whaafonga o le university o le alu nu e mamau ai mana i tele le fautuanga tamale o wa ili tene le nei to e sauni a wa me moni lava i e taimi pe ona i ele nei taimi a i e fo i atai au e le po pea i e fo li taimi au ai me whapena mai o le langona le ia tau i e taimi wha le tonu ai le a onga po ta alonga tamaiti ai to e wha malosi wha i ei to e sauni wha aftai o le talo i a manuia le to e tau mwhai ei o le nei a fine pe ona wha nau i ele tamanei talofo o i ele stato wala au talofa lava talofa ya talofa marol soi fo e al persua ya langi mama le swafa mal fa alo o lo nise i sa no mai tina no le tatu taimi malo fa alo ya fa stai mo wa vanoa ya e masango fie la vole fa soa ya o fo i o kwenkiren to lua e sa ta wa fa ina fo ma fo fa ya ai pe ya o tatu wani o ma tu a ya wa ona ka mai ti ya fa mai fo le sala o le pu e asa ma le pu e leo ya o sa mai si la e va ai ma tu o sa ma fo isa fa le to no a ta mo me malusi ya ma fa si altina e fa ina se o tom kine le sala ke no ya o pe ina wa avea ma me mo fa tupu ai lo si ala ta ma tu la kwen sala ya sa mi mo le sine e o tu le si tama kene o tu atana no pas la me tupu mai le mam sa ya i le si o tu ya wa lu lo te me o la tala suala fa penala ya na pa wale me o lo so fa filemu ya no tanga sa fo ora le anga ma fo me o be fo ye tango fia ya no tango lo vi leo ya mana mi se swani a wa tu Malaysia o fa na utama ya o fa mai fasi fa tu awa awa o se le mana o le mena filemu o so fa lo mai se so fai ya o mai lo ave a wala we a se fa na le fa na wala chine o fisang wa fa ina lo to so mai ya o sang kulo wala o mai mai o fa ma so lo tu mo fa ma fa na fa tu ai tu tato lo to ya Yesu o le tato wo fa pitoa pai o tu sala ngai sa fa na alo tangi ala sina pai o so Yesu fa isa so ya Yesu sino sia Yesu me uma pai o tato lo to vai o mal o so salanga ai mo moli o tu lo mar tamalo ai leo o ya na fo ya tu alo atu fa pa uso su le uma o fa tu no foi lalo ya no folo lalo fa ya suba ai o tele mana o ni ai ngai fa pea
ai masa whanau o tō ai. Ta whanau pu e pu ata. Mera na o le tomiti masua. Na mai au e whale mai. Whiwe su e mo tau le angal maho whau. Wafo i le pu e mai i tomiti si mea lea. Ya o tō e mai se sangi si mai asa. Uno o wan maso wo loa. Ya na paua le mea na maso wo whai. O mai tatu tuli luma i le sua. Tatu ave ia Yesu. Whaafitai tele lawa tina. Awa ia ingo fo i lele. Mo luanga ia inga o i le mafua mai ai. Pu e sa mesisi le mea lea. Whaafitai tina. Whaamalulua tu lawa lo nise ona o le tātou taimi. Ia whaida. Ia mana ia se o fautuanga mo le tunu mai tātou uma. Whaafitai tele lawa ia te o le tina. Ta ua lo fina ngalo whaafitai fo i mo le tula i mo le manuia o le whanau. E moni ia au o mea o lo whaia tu lo. Nisi o taimi, moni a sao noanga pe ufu e watu nei por kalame. Tātou o whaia onga mua. O mea pu e ata, o mea pu e leo, o mea umolo o whaia. O lo wa aia le whanau, ai whaafitai mo le wala au mai. Ia manuia le ainga. Lo whatele atu. Ia, soifua ma ia manuia. Ia ole langona le nei taia, ole aunga no o mai ai. Ina ia tātou mātala. Au fo ina inau tele u tau finangalo ma lo loto matala no fo i tamaiti le vaenga lea. Fai i esi o watali po si o wafine. It's all right. E le mawhai a le wha taaloa o le nei taalonga, e le o le lau taalo. E le se a whaina i e fo le aso a tai au. A tonu e le o lau porkalame le a le atua mo oe. E te tala noa, e te iloa lava e oe tulou. E te sila fia lava e oe, le au wala e momolia ina i e tali e ina. E utau walo mā tātou whanau. Pau lava le langona ia outou iai ma ou iai mo i lātou. Taimi umalama ma tala noa. Tala noa ia te i lātou. Ma ia mana tua le na o fafo. It's not just the physical appearance o te tonu le loto. E a whainai ia tamaiti o le mawhau. Ai whaalangolango pe ona mālie e sauna mai le lotu. Tu lou lava. Ina ia whapena o nā o ina i alo ma whanau. Ma tapena alo nā fo i tala noa o i tonu lou ainga. Whai le lotu tala noa i ei. Le ia se tusi e silin te le me e kawa uma i ale o langa atoa. O tusi pa ia. Na i uma whautuanga le lei mo i tātou. Ia o inai ma tapena i nai lo soifua. O lo tātou wola i tonu i o tātou ainga. Nei tai au, man tuale upua le atua. Mai fonga lava lo tātou mataina i a whetala iai. Ia outou mai i ata outou uma e vai. Ma mawhatea i a venga wa ufo i a mālolo ai outou. So se mea lava. Le nā o mai o le tino po mawhau loto, langona, ave i le li i lou ainga. E manu i ai. Ia whaaftei tele mo tali au inawa outou maota. Malawa, la fo i se upu wha le tonu. Po se ngangana ua o whaonga ina atu ili nei tai o le tusa mautou finangalo. Wha maangalo o le tina. Ai manatua, o le atua, o le ali ia o ainga umalava. Ia soifua ia ma i manuia.